Peb tuaj dob nplej na. Peb cov nplej ntaus cua ntxiag luaj no. Peb twb tuaj dob tau plaub hnub rau hnub no na. Peb tuaj dob tau plaub hnub rau hnub no, twb tsis tau thoob zaj qab no. Peb tseem dob plaub hnub ntxiv thiab no thiaj thoob, nplej luaj no. Nplej ntaus cua ntxiag txij hauv caug lawm. Pem no yog qhov peb tsis tau dob, peb tseem nyuam qhuav dob nram qab tuaj xwb os. Peb cog puv luj rau ntawm teb. Peb cov ntoo yas nthawv kaus zoo li no na. Tus kaus dub nciab yog tus no na. Peb cov ntoo yas tab tom nthawv zom zaws li no. Tej kab tsib, peb tej dib tej teb puv luj. Tej tus ces tseem nthawv laib me me li tus no. Peb cog cov ntoo loj loj li no na. Peb daim teb no peb cog lawm ib phav tsob. Peb tej dib, peb tej dib liab. Peb tej dos plaub hau os. Dos plaub hau es xyoob loj loj peb muab hlais tais dos nyuam qhuav zoo li no.